Magandang gabi. For today's video, ganap ni Pubring Badiday na taga-Tabugon, Cebu ay magbasa muna kami ng aking kiddos na si Kuya Dylan ng aking grade 1 student mga lalabs. At ito nga man din mga lalabs no, ang kanyang babasahin ngayong gabi. Mga labs, basa na ko. Sige na, basa na Kuya Dylan. What letter? M. Sige. Basa na. Me, Ayusin mo. mo, me, mo. Very good. Is, What letter? is. Sige. Sa, Sige. si, su, su. Ito. Basa. A, ma, Ito. ma, ma. Ito. Mo, mo. A, mo. Dito na naman kuya. Ano to? So, aso. Ito. Ha? Isa, Very good. Ito. so, si, Very good. ta, Ito. o, sa, Ayusin mo. Tarong nga. Ito. o, so. Very good. At again. At muli, dito na naman tayo sa next page mga lalabs. Sa, ma, me, sa, so, mo, Saan eh? so, mo, Ito naman. me, so, Ito. ma, sa, se, so, Basa. mo, ma, so, Sunod. sa, mo, me, sa, Sunod. mo, sa, ma, sa, ma, Sunod. so, ma, ma, Sunod. ma, me, so, Sunod. sa, ma, Very good. o, ma, sa, Sige. si, a, ma, so, si, sa, me, sa, ma, sa, me, sa, Very good. si, mo, Ano eh? ma, me, so, so, Letter. What letter? L, L. Sige. la, lo, le, lo, le, Very good. Ito. o, lo, a, le, Kani. u, li, la, Kani. lu, or, Saan eh? ra, ro, re, ro, re, Kani. o, ro, a, ra, re, Sunod. re, a, n, na, Sunod. ne, Sunod. no, Next. ne, no, Very good. ne, na, a,
no, eh, na, Sunod. o, na, no, o, ne, na, ki, Sunod. ka, ko, ki, ko, ki, ku, Na. ka, kuko, a, ku, o, ka, ku, nako, kina, ko, na, Ni. nika, Sunod. ni, ku, na, At very good, Kuya din namin. Ni. Sipagan mo Ku. pangalan ang inyong Eh. pag-aaral. Andito lang Ku. din si Mama at si Papa sa tabi mo, Ni. Kuya. Mahal na mahal ka din namin. Thank you for watching. Have a good day to all Na. my vlogs.